Къе 20 лагьай июндин 22 лагьай паюна райондин прокуратурада райондин агьалияр чпихъ авай месэлайрай кьабулунин мярекат кьиле фена. Адан кӀвалахда Дагъустан Республикадин прокурордин заместитель Гьажиев Изет Ниязовича, Дагъустан Республикадин прокурордин чӀехи куьмекчи Мегьамедов Агьмед Мегьамедовича, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин администрациядин кьил Мегьамедханов Штибег Гьажимегьамедовича, Дагъустан Республикада авай Россиядин Федерациядин Следственный комитетдин, Дагъустандин Следственный управленидин Сулейман-Стальский районрин уртах отделдин руководитель Оруджев Девлетхан Алексеевича, Сулейман-Стальский райондин къенепатан крарин отделдин начальник Османов Играм Османовича, Сулейман-Стальский райондин суддин председатель Айбатов Мегьамедзагьид Мегьамедмирзоевича, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Мегьамедов Гьамидуллагь Исмаиловича, Федеральный налоговый службадин районрин уртах кьвед лагьай нумрадин инспекциядин начальник Асланов Саид Халилбековича ва Сулейман-Стальский райондин прокурор Акимов Фархад Замидиновича иштиракна. Санлай арзадиз атай агьалияр прокуратурадин къуллугъдин кӀвалахдилай рази яз амукьна.